المتين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تابعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا ربي كلام خو قرآن كريم فهماوي عمل كرنا بي حس كرناوي حفظاوي جمرا مسلمان را تبكي نصيب يا ربي مش قرآنش كلام خو نقتيني تش ما ومسلمان راضي ببيت ياردما ما ومسلمان بكي يا ربي تدفع ظالم وكافر ومنافقة جمع ومسلمان تبكي يا ربي ياردما ما بكي ام فقير يا ربي مغدور يا ربي. آمين. درس ما تفسير كشاف سورة الفجر آيات حفظة وجي بيج داجي إن شاء الله خدي حتى كدريمي يسرك. رب ما خلق عالمي كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. خلق عالمي كلا أي الإنسان كنت تبيجيكي أما إذا ما ابتلاه فقد ما ابتلاه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. خلق عالمي يعني خدا نعمت بول بك قنجي بتا بك أفانا مشكو أو مير ذاتي جبل دا أم مال مازنن أم سلالكي مازنن أم زنجينن و ام لایقن لوما خودی قنجی بمدکه و کنه ده جی خودی تعالی میهانت کر یعنی تعدیل مکر و اوهاب مکر و فلان کر خدا دبیش وان گوتنی خو واز گشمش من نوسایه یعنی تشتی که خودی دده لقرشی وی دانا خودی گرون اطاعوی بکن و ناز بکن جبه امری وی درک مخالفتا به امریا بکن خوش به امریا درخن امر خدا خلق خوب جی بینه و نداینا خدا جی کو کم دکه رزق اف جی دنمکیه اویا بخود جی نعمته که خدا هیه الا خدا چج مرف که ماسی بکه حق مرف دده مرف اف نجبو اهانته نداین و داینا بول جبو اکراما کوکی ویجه فهم دکن نجبو هوه. بل daha zêde gotina we ji kirinê we kirina we ji gotina we pîstir e. Kirina we ji gotina we pîstir e. Kirina we çi ye? La tukrimûne el yetîm xalqê alemê dide we bol hin jî ew însankî ku bêbav e bêxwe ye mexdûr e perîşan e awin qencî pê nake. Yani madem Xwedê heq daye pir daye ve hûn jî qencî Xwedê biwekiriye hûn jî qencî bi însanê mexdûr bikin û nak yek. Wela tehaddûne ala taamil miskîn ne teşwîqa xwe ne ehlê xwe li ser xwarindayîna feqîra hûn teşwîq nakin. Yani feqîrkî bêt ber derê we hûn ihtiyacî wî naqedînin û navêjin bûrin kerem ke em loqînan bidin. وتأكلون التراث والميراث دخون أكلا لما خوارنكي حلال وحرام تبيهتك تيب وخ... أفندم ولا تحادون جباب تفاعلت ببيج خشتنينه وان تشويق هفناكن بعضهم لبعض. سلا وانا ايد بقلك هوا معناتك تشكي لا يحض بعضكم بعضنا ون تشويق هم ناكن ويا خو تشويق خو تشويق هفدو ناكن تشويق أهل خو ناكن ويا خو إكون زنجين يعني وتأكلون التراث ون ميراث الدخون أكلا خوارنكي لمن قرشخ يعني حلال وحرام تبيه باش وخراب تبيه تمييز ونجس تبيه ون تبيه تكن دخون. Ve tuhibbûnel male hubben cemmen û hûn ji mal hez dikin bi hezkirinkî gelek û jê hez dikin. Pir yanî. Kella dibê red'un lil însanî an qewlihî ji gotina ku Xweda berê got wa emma îza ekremehu ve ne'emehu feyeqûlu Rabbî ekremen ve emma îza qedere aleyhi rîzqehu feyeqûlu Rabbî ehanen Xweda dibê ji vê gotinê mena be. Simme qale Xaliq got kî Bel hunake şerrun minel qewlî ji vê gotinê pîstir tişkî din heye. Wewe ji vê gotinê pîstir tiştê din çi ye? Ennallahe subhanehu ve teala yukrimuhum bi kesretil malî Xaliqê alemê qencî bi wan dike, malê wan bol dike. Fela yueddûne ma yelzemuhum fîhî Ew tiştê ku lazimê wan e di wî malê ku Xweda pir daye wan, di wî malî de tiştê ku li ser wan gerekirî ye, wacib e, ew wî tiştî eda nakin. Ew tiştê ku lazim e, gerekirî ye eda bikin ew çi ye? Min îkramil yetîm, ku însankî yetîm be qencî pê bikin. De qencîkirin jî bi tefequdî wel meberretî herin ji xwe lê bigerin û wî bibînin qencî pê bikin û wî bibînin û qencî bikin a bi viyanêka nakin. Û heddî ehlî û teşwîqa ehlê xwe wela yahud wela yahaddune yanî wela yahuddu ehlehu teşwîqa ehlê xwe jî nakin ala taamil miskîn di ser xwarina feqîra teşwîqa ehlê xwe nakin. Ve ye'kulûnehu taam dixwin eklel en'amî wekî xwarina heywana. Yanî çawa heywan xweş û nexweş, baş û xerab tev dide hevdu, ewan nika jî helal û heram, tahir û necis tev bingoy hevdu dixin. Ve yuhibbunehu ji mal hez dikin, feyeşhûne bihî ew malê Xwedê qencî bi wan kiriye bi wî malî cimrîtî dikin. Îca bel la tukrîmûne we quri'e yukrîmûne û we ma ba'dehu ma ba'dî yukrîmûnê jî bil yuhibbûne tuhibbûne te'kulûne ye'kulûne evana bil yayî we tayî hin qîraeta da bi yayê ne hinkî bi tayê ne. Yanî hinkî bi xîtabê ne hinkî bi xeybetê ne. Qewluhu ve quri'e tehaddune. Hadde yehuddu yehuddu ba'dukum ba'den ve la tehaddune yani la yehuddu ba'dukum ba'den. Hinek we zengîn hinekî teşwîqê li ser qenciya bi yetîma ve feqîr û miskîna va dayînê nakin. Ve fî qîraetîn Îbnî Mes'ûdîn wela tuhaddûne tehaddûne nexwendiye tehaddûne tuhaddûne bi demmî tayî minel muhaddetî tuhaddûne ji muhaddatê ye ji babê mufaaletê ye. Ê ez ona firqa wî Seyda firqa wî ê berê bû çi? Seyda ê berê tehaddune te tehaddune. Ew ya nika ji babê mufaaleyê yanî. Hadde yuhaddu tuhaddu babê mufaaletê. Îca ku tuhaddu nebe Ew jî muhaddet e, babê mufaale ye. Tuhaddu nebe tuhaddune ev ya eva ewil. Tetehaddune ye. Eva di diya ku tuhaddu nebe wekî ji babê mufaaletê hadde yuhaddu wekî ew jî qatele yuqatilu jî babê tê. Yek tefaale ye yek jî faale ye. Ku tu be faale ye faale ye û tehaddu be bi fetha tê be tetehaddu ye ew tetefaale ye. Tetebaade û baade. Tebaad. Belê. Eklen lemme. Eklen ve tekulune turase eklen tekulune eklen ew ekla lemmen yani lemmen yani karışık yani lemmen mazare ey za lemmi ekla ku xwediyê lemmê ye yanî qarişimê ye. Ve we lem çi ye? El cem'u beynel halalî vel heramî. Yanî hem helal malê yetîm dixwin û hem jî ê xwe dixwin tevî hev dikin dixwin. Qale el Hatiyet ku lemmen bi mana helal û heram tev bê şiirkî Hatiyet e wa gotiye. Îza kane lemmen yetbe'u zemmu rabbehu fela qaddese'r-Rehmanu tilke't-tawahîna. Îza kane lemmen yanî îza kane'l eklu lemmen wexta ku xwarin ji helal û heram we ya ji tahir û necis be yetbe'u zemmu Zem tabi'ê ye Rabbe û tabi'ê xwediyê xwe ye. Yanî ku tu helal û heram dixwî, tu malê xelqê dixwî, ev ya evê zema ku nebaşiya ku tu qarişmişî ev zû dikî helal û heram, baş û nebaş, ev ya ji xwediyê xwe re ye. Fela qeddese'r-Rehmanu, Xweda muqeddes neke, tahir neke, Tilke tawahîne, ewan diranê axirî ku ew xwarina helal û heram diçûn hûr dikin, a Xwedê wan ewan dirana muqeddes neke, çimkî heram dikine hundirê meriv. Yanî kelîmekî rica bikim, texmîna min Ew însankî ku heram bide aîla xwe û bide nefsa xwe, ji wî daha zalimtir ji mala xwe û ji ehlê xwe û ji zarokê xwe re însan tune ye. Yanî çawa tu heram dikî didî nefsa xwe, ew bedena ku bi heram texeziyê bike, ew beden daha nêzî agir e û ew ewladê ku bi heram beslemîş bibin, Sibê ewana nika û îtaa Xwedê nekin, sorumlixiyê wan el-iyazûbîllah dê û bavê wan e. Yanî ennehum evana yeştemi'ûne fî eklihim di xwarina xwe de ceme dikin beyne nasîbihim minel mîrasî paya xwe ya mîrasê we nasîbî xeyrihim yanî hem paya xwe û hem paya xelqê tev dixwin helal û heram. Feqîle kanû ev ehlê Mekkê la yuwerrisûne nîsa wele sibyan zaroka û pîreka ne nedikirin mîrasî yanî heq nedidana wan. Ve yekulûne turasihim maa turasî mîrasa pîrek û zaroka digel a xwe ji xwe tevî hev dixwarin yanî nedidan heq nedidana wan. Weqîle, qîlekî jî ewa gote ve yekulûne turase eklen lemmen yekulûne ma cema'ehul meyyîtu yanî ê ku daha hê nemiriye saxîtiya xwe tiştê ku cem kiriye ku ê paşê bimire ew ê mal jê bimîne cem kiriye minel zalemetî ji zalima cem kiriye top kiriye we hewe alîmin bîzalîke ew dizane ku malê diziyê ye malê xesbê ye a malê filan e malê bêvan e wekî ku ana em tev dibînin Ewa malê heram açix em dibînin. Û alî bîzalîke feyelimmu fîl eklî beyne helalî we heramî. Ew meriv çawa dike? Qariştmîş dike, tevî hev dike di xwarinê de nabeyna helal û heramî her diye jî dixwe. Ve yecûzû dibe ku di vê ayetê de ve tekulûne turase ekle lemmen en yezimel warîsellezî Zema wî warisê ku zafara bil malî sehlen mehlen. Yanî bav zengîn e, bav mirî ye, aîla xwedî ê ku mîrasê wî ji wan re maye. Ewana mirine, bê rehet, bê te'b, bê eziyet, bi rehetî û bi xwelayî, bi rehet şey mal hatiye ketiye destê wî min xeyrî en ye'rîqe fîhî cebînehu. Bê ku eniya xwe tê de xweydan bide, Feyeslufu fî înfaqihî, di înfaqa wî malê ku hawaden gelir hayden gîder ku dibêjin, bi wî şeklî ew di wê der de xweydan nerêtiye, di nefqandina wî malî de jî îsrafkî zêde îsrafê dike, davêje. Xema wî nîne bila navî camêr bê gotinê, navê wî. Ey filan meriv merivkî camêr e malê xwe kare bide, kare xerc bike, kare mêvana xwe bike, kare hûn bike. Navê wî yê camêriyê bê gotinê jê re bes e. Helal be, heram be, çawa dibe sorin jê re nîne. ويأكل أكلا واسعا جامعا بين ألوان المشتهيات dixwe bi xwarinkî cami'ê di navbeyna renge rengê wan ê ku îştîha meriv dikişîne minel at'imetî ji xwarina wel eşrîbetî ji vexwarina wel fewakihî ji fêkiya kema yef'elul wirrasul battalûn awan warisê ku malê pir Ketiye destê wan û îş nakin, awana nika bi wî awayî bi bollixî serf dikin. Ve tekulûne turase eklen lemmen ve tuhibbûnel male hubben cemmen. Û hûn ji mal hez dikin ve yuhibbûnel male. Ji mal hez dikin daîmî hubben cemmen, hubbekî gelek, pir. Herîsê li ser mal in. Kethîren şedîden me'el hirsî digel herîsê li ser mal in û weşşerehî û yanî zû jî ketmîş dikin ha. Zû jî diqedînin yanî hema davêne ber hev du. We men'il hiqûqî û heq meqa jî nadin. Xelqê alemê. Efwen. Ew şers bi mana çiye te got? Şerê. Şereyî bavê. Ha. Yani? Yani mana şereyî wisa îştîhalî îştîhalî xerce dikin û û ne di umûra wan de ye yani. Ha. Teşwîqlî xerc dikin yani. Teşwîqlî? Teşwîqlî xerc dikin, teşwîqlî. Şewqen, eşqen xerc dikin ha, kêfxweş. Yani bi xerckirinê pê kêfxweş dibin yani. Seyda, şer Efendim. Yani weka ku dibe abûr cubûr ku dixwin ku wisa qet nizanin têrbûn çi ye a wisa dixwin ha. Şer bi wê maneyê Wala teşwîq dixwin yani bi teşwîq jî xerc dikin ez wisa zanim yani ewa dizanim. Ez zanim. Belê. Dibê açgözlülük abur cubur doymak bilmez. Yani qet yani wisa ama weka çavbirçî ne a wisa bi wî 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 şeklî dixwin ha. Ya ez şerî binêre texmîna min li luxetê El Erebiye bil Erebiye ve ya bil Adadî binêre texmîna min sa mane dike tu fetê. A Tirkî nêrt ez li wê jimêrim ema ji min re wisa ew dibe. Kella Xaliqê alemê got kî dîsa red'a ji însan re ye mena wî dike ji vê kirina xwe jî mena çawa ku tu gotina tu ji gotina Xaliqê alemê dibê mena bibe ku Xweda bide te tu bê ekremenî û rizqê te kêm bike vê ahanenî çawa dibê Xweda dibê ji vê gotinê men'e bibe? A ji vê cim Xwedê qencî bi te kir ji cimrîtiyê û ji helal û heram qariştirmîşkirinê ji van ahaneka jî mena bibe mal ê ku daye te şikurê xwe Xaliqê wî Rebbê wî bike û wî malê xwe jî di xeyra de, di başiyê de, di riyê başiyê de xerceme bike, bide. Îca xelqê alemê dibê kî kella ji van kirinê xwe jî mena bibe. Îza dukketil ardu dekken dekka ve caa rabbuke vel meleku saffen saffa. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد والعياذ بالله. Xelq dibêj kirinê xwe jî bazgêşî bibe ey însanê ku tu di rê derketî, tu di riya Xweda û di riya Îslamê de nînî. Îza dukketil ardu wexta ku erd li bin goyê hev keve. Çiya, qotik, newal tev li bin goyê hev dûke deprem tê de çêbibe. Dukket dekken dekka. Yanî û li bin goyê hevdu keve, çawa bibe, wê gavê dekken dekka dukketil ardu. Yanî car li pey carê li bin goyê hevdû keve çawa be perçe perçe bibe yanî. Wecae Rabbuke emrê Rabbê te jî were ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qedaa wî qedera wî jî û zemanê qerakirina dinyayê were. Wecae Rabbuke wel meleku saffen saffa û melayketê Xweda jî melayketê di heft asîmana de ne awana jî saf bi saf li dora însan û û cinna saf bigirin ku çara wan a revê namîne yanî ku bi cîkî de nikarin birevin jî bi cîkî de herin melayket pêşiya wan in ku de wan bibin nayên herin bi cîkî de melayketû saffen saffa. El-İyazi billah ya Rabbi tu Müslümana Müslümana me teva bisirînî ehlê me jî ve cîe yewmeizin bi cehenneme yewmeizin û bê anîn ji terefê melayketa zebaniya da wê cehennemê gem bikin wê zincîr bikin û wê bînin bi bal toplumê ve bal mehşerê ve bi cehenneme yewmeizin A we îza wexta ku ew a be, îza duketil ardu û we cîye yewmeîzîn bî cehenneme û cehennem jî bûya wê bê kaşkirinê wê bînine mehşerê, yetezekkerul însan, însan wê gavê bi bîra xwe dixe, wey be min dinya xwe da, heyata xwe ya dinyayê Tiştê ku Xwedê Teala û Pêxemberê wî ji min re gotibûn, min wezîfê xwe nekir bi cî nanî ey bi bîra wî keve, Ama we enna lehu zikra. Fayda zikrê ji însan re çi? Yanî wekî ku dibê îş îşten geçmiştir, tewbe veger fayde nade. Çû qediya. Yanî Xweda li vê dinyayê, umrê vê dinyayê firsetekî ye Ji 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 zêr daha değerlîtir e, ji her tiştî daha değerlîtir e evî umrê Xwedê daye meriv. Evî umrê anêka meriv tiştê ku Xweda pê razî ye di wê derê de kullanmış bike. Yeqûlu ew bibe însan ya leytenî qeddemtu li heyatî Xwezîka Xwezîka qeddemtu li heyatî di heyata xwe yê dinyayê de min di pêşiya xwe de li dinyayê min emelê başiyê, qenciyê min pêşiya xwe de bişanda vê diranê ka min tiştekî ewa kirbiya. Feyewmeîzîn di wê roja qiyametê de la yuezîbu ezabehu ehed. Ezab nade bi mîslê ezabê Xweda kesekî. En ê ku ezabê giran bide xelqê alemê keskî ezabê wisa nikare bide. Yanî ji zarî îşkenceciya ra ew ê ezabê wan daha zêde be. Wela. Û girê nade, balamîş nake, wekî balamîşkirina Xweda kesekî balamîş nake, yanî filtandin, xelasî, el-iyazû bîllah tune, ê ku têne balamîşkirinê, el-iyazû bîllah dawiya wan cehennemê ye. Wekî Apo Zimexşerî çi dibêje? Kella red'un lehum, gena red'a ji însan ra, en zalike ji wê kirinê ku kirin, yanî ji wê fi'la ku Xwedê dida wan, helal û heram û ma qarişmişî hev dikin, feqîra û yetîma teşwîq nakin, teşwîqa li ser dayîna feqîr û urfa nakin û helal û heram tev qarişmişî hev dikin dixwin, a Xweda dibê ji vê fi'lê jî vazgeçmiş bikin. Ve înkarun li fi'lihim red'un lehum an zalike hem ji kirinê û ji gotinê û ve înkarun li fi'lihim înkara ji bo fi'la wan e bira wan nekin Xweda dibêje. Thumma eta xalqê alemî tyanî kir bil we'îdî bi sozdayîna ezab ve zekere xalqê alemî zikir kir tehassurehum hesreta ê xeyrê ehlê musliman hesretê dikişînin ala ma ferretu fîhî li ser wimayê ku teqsîratî kirine di di. Di heyatê xwe de, derbasbûna umrê xwe de, hîne ve zekere tehessuran hîne la tenfe'ul hasret. Hîna ku hesret, üzüntî û wê hesreta ku bikişînin fayde nade, çimkî ciyê ku fayde dida dinya bû, li wê derê emel kiribûna, fi'lê baş kiribûna, îman anîbûna, Ew ê îro emel ew ew emelê wan ê baş fida fayde bida wan ema nekirine îro hê bîra xwe dixin poşman dibin mealesef ev ya poşmanî nade. Îca dibê kî wecîe yewmeîzîn we wecîe yewmeîzîn we yewmeîzîn bedelun min îza dukketil ardu dekka îza dukketil ardu dekka wexta ku dekken dekka wexta ku erd tê çatmişî hevtê kirinê çatmişkirin bedel ji pêş wê wexta çatmişkirinê de Wexta ku cîe bi yewmeîzîn bî cehenneme yewmeîzîn anîna bi cehennemê bi zincîra ku wê bînine bi bal mahşerê bi bal nêzîkî bi bal evê ku tê kevinêkê a zemanê wî awa ye wî wê gavê ye wî zemanê ye. Ve amilun nasbî fîhima di îza de jî di yewmeîzîn de jî amilê nasbê yanî demekî îda û yewmeîzîn zerf e, amilê nasbê di wan de jî yetezekkeruya di para ye ji pay yetezekkerul însanu yetezekkerul însanu îza dukketil ardu û wecîe yewmeîzîn bî cehenneme yewmeîzîn yanî wê gavê însan bi bîra xwe dixe ku keşke ew tiştê ku nebaşî biye û neqencî biye û kiriye nekiribûna, ji wî re poşman dibe û hesret dikişîne, ema we enna lehu zikra. Zikra ji wê re fayde li kê derê jî. Seyda eva ku dibe bedel û eva ku emel tê de harî tê de hatî kirin ev yewmeîzina saniye ye. Yewmeîzina paşe ne wisa ez benî. Seyda ji xwe deha bi yewmeîzîne. Wecîye yewmeîzîn bî cehenneme yewmeîzîn. Yewmeîzîna sanî tekîd ji pêş yewmeîzîna ewil ra û ev yewmeîzîna ewil û û îza du ketîl ardû jî her du jî Zerf ji ku siva zerf ji pêşê te dikirin. Yani eva ku dibêje yewmeîzin bedelûn min îza du ketil erd. Ev ev ne yewmeîzina di dua ye. Çimku wecî yewmeîzin bî cehenneme ew li wê derê disekinê nû yewmeîzin behsa yewmeîzina saniyet kê. Seyda dibê kî ve yewmeîzîn yewmeîzîn ve cîe yewmeîzîn eba ewil ew e. Ew ya bedelun min îza du ketil erdu. Du ketil erdu ve cîe yewmeîzîn. Ez benî ew yewmeîzin zaten ew memûlê cîê ye. Ev yewmeîzina sanî ew dibê bedel pêş ê du ketil erdu ve. Yanî wecîe yewmeîzin bî cehenneme ew li wê derê cumle temam dibê bije yewmeîzin yetezekkerul însanu. Yanî îza du ketil erdu yewmeîzin yetezekkerul însanu. Belê belê sîde tamam asabekallah xeyr doğru. Doğru haya min ji wê ciyê qet bala xwe nedaye kê qet neketiye ber çavê min doğru. Zatî wa ciye yewmeîzin ew yewmeîzin li pey ciyetê. Ev yewme yewmeîzin yetezekkerul yewmeîzin bi cehenneme yewmeîzin. Belê seyda. Esabekallahu xeyr. İca dibe ki Ve yevmeizin bedelun min izâ dukketil ardu ve amilun nasbi fîmâ yetezekkerû. Dekken dekken yani dekken ba'de dekkin. Çarpma piştî çarpmê de kul hev dikeve yani. Ke kavlihi hasibtuhu baben baben yani baben ba'de babi. Kerrere aleyha eddekke tekrar dike li ser erdê çarpmê heta adet heta erd dibe. Hebaen munbetha. Dibe wekî ewan darikê zilikê hûrikê wisa li ber bayê derin a wisa ev erd jî li ber bayê dere newal û kort û mesîl namînin tev dûz dibin tije dibin. Yanî deniz menin tişkî namîne. Fein qulte sualekî ma mana îsnadil mecî îlallahi teala ve cae ve cae rabbuke Bi ayetê ve cae rabbuke vel meleku saffen saffa İsnada meciyê bi bal Xwedî Teala va mana viya çi ye? Vel hareketu vel intiqalu innema yecuzani ala men kane fi ciheti. Ê Xweda jî hereket, dewraniş, rabûn, rûniştandin di cîkî de li sa, li sol, jor, jêr ewana ê ku ji wan re hereke hebin û ji wan re filan hebin ew ji wan re geçerlî ye. Îca ji Xaliqê alemê re tabî kî ev ya erd e, ev ya asîman e, vana mexlûq in. Xaliq Ji mexlûqa munezeh e. Îca mana cîa wî çi ye? Îca dibê kî qultu ez ê bêjim huwe temsîlun. Ev ca ca em ca rabbuke ev ya temsîl e, mîsal e. Lî zuhûrî ayatî îqtîdarîhî ji bo zahirbûna ayetê qudreta Xwedê we tebeyyunî atharî qehrîhî we sultanîhî û beyana athara qehra Xwedê, zoraya Xwedê û xelebeta Xwedê musîlen ayetê îqtîdar û û asarê qehr û sultana wî hatiye temsîlet hatiye temsîlkirinê haluhu fî zalike Halê Xweda divê îzhara ayet û tebeyyuna athar û qehra wî û sultanê wî bi halil melîk bi halê melîk îza hadara bi nefsîhî wexta ku bi nefsa xwe hadir bibe turenekî zahara bi hudûrîhî min atharil heybetî we siyasetî ma la yazharu bi hudûrî esakirî kullîha bi Hazirbûna wî tenê ne wekî hazirbûna temamê eskerê wî terefê heybetê û siyasetê û wisa îhtîşamê û her kes dikeve esas dirûşê û her kes filan û bêvan dike. We wîzanîhî we xewasîhî û bi hudûrî esakirîhî we wîzanî wîzana melîk we xewasê melîk ewana hazir bibin û milûk hazir be a milûk daha daha ewa wî zêde ye yanî heybeta wî siyaseta wî daha zêde ye. An bikretî ebîhîm wekî ku di vir de an bikretî ebîhîm wekî ku ev bikret deva bavê xwe yanî ku demekî ev jî darb û meselekî ye darb û mesele jî ev bûye merivkî dê hebsebî wî hebûne daîma diçûn nêtîrê û filan bêvana eşya filan ji bavê xwe re tanîn û rokî li çolê radizên dişmin digire ser wan teva dikuje û serê wan dike çiwalê deva bavê wan û deve tê tê malê tevî wan çiwala destê xwe didê kî ya dibê an bikretî ebîhîm yanî ji deva bavê xwe tevê serê teva jê kirine kirine çiwalê deva bavê wan û ser bavê wan de şandine. Yanî çawa ev ya tiştekî ecayîb e, xerayîb e, siyasetekî mezin e, yanî ev ya nêka jî ku Xweda temsîla îzhara qudret û ezemet û û qehr û asarê qehra Xweda ew jî bi wî awayî tê temsîlkirinê. Yanî evane ez olam yanî qompîle ha koka wan hatiye birandin a mana wî ew a em bikretî evî mana wî ew a. Yanî yek jî nemaye. Ha. Belê. Ya divê kî wecî. Welem yetexellef minhum ehedun ve leyse hunake bikretun fil heqîqetî. Yani bikret mikret tune. Yani mana wî yek heqî li pey wan nemaya. Belê zor. Erê heb nema tev çûn. Dem got dey hebûne çi bûne texmîn dikim behs dike. Tevek jî şerê wan jê dikin dikin çiwalê davê wan û. bavê wan re dişîne. Me nizanim. Ne. İca ve caa rabbuke vel meleku saffen saffa. Yani yenzilu melaiketu kulli semain melaiketê her asîmana nazilê erdê dibin feyasteffûne saffen ba'de saffin sef li paş sefê sef digirin muhdîqîne bil cinnî vel însî û dora cin û însana tev qapat dikin û dîqata xwe didine ser wan. Wecî'e yewmeîzîn bi cehenneme û tê anîn bi cehennemê di wê rojê de ke qewlî teala ayetekî de we birrîzetil cehîmû cehîm ji ehlê mehşerê re tê zahirkirinê. Bariz dibe yanî. Meleyket wê dikişînin nêzî ciyê hîsabê. Erda hîsabê. Rûye rîwatekî hedîs ewa heye enneha lemma nezel. Evê ayetê kerîme wexta ku nazil bîye tegayyere weçhu Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve alîhi ve ashabî ve sellem Rengê Pêxember aleyhî selatu ve selam degişmîye. Ve urife fî wecîhî di wecê Pêxember aleyhî selatu ve selam da degişbûn hatiye nasfehmkirinê. Heta îştedde ala ashabîhî heta ashabiyê Pêxember aleyhî selatu ve selam ridwanullahî teala aleyhîm awan jî li ser wan pir zehmet hatiye yanî ku demekî îşkî pir mezinekî ku Resûlê Xweda mehdê wî bîn ewa Bîna wî teng bîye, me'dê wî wisa nexweş bîye. Feexberu Aliyen, sehabîya ji Hezretî Elî radiyallahu teala anhu ve an cemî sehabetî ve ehlil beytî ji Hezretî Elî ra gotiye, fecaa Hezretî Elî radiyallahu anhu hatiye, feehtedanehu, Pêxember aleyhî selatu vesselam wî îhtîdan danî daye kiriye ber dilê xwe min xelfî şpara ve qebbelehu Resûlê Xweda paş kiriye beyna atîqeyî nabêna girmilkê wî de sümme qale Pêxember aleyhî selatu vesselam re Hezretî Elî gotiye Ya Nebîyallah bi ebî ente ve Seyda. Efendim. Aliyen fecae Eliyuna minê feexberu Eliyen racun feece fecae Hazreti Ali fehtedenehu wî pêxember min xelfî ve qebbelehu beyne atiqeyhi sümme qale. Feexberu Eliyen fecae Elî hatiye wî. Ha ve fehtedenehu. Hazreti Elî ji bara wî ew kiriye himêz kiriye ha. Ha yani evan fiila tev failê wan Hazreti Elî dika belê. Tamam. Ya pa Elî ne wî. Tamam tamam. Sima qale ya Nebiyallah bi ebî ente ve ummî bavê min diya min. Ê me teva qurbana te ve ya Resulallah. Mellezî hadese elyewm îro çi çêbûye ya Resulê Xweda. Mellezî gayyereke rengê te çi xera kiriye ya Resulallah. Fetela aleyhi hâzihil ayet Resulê Xweda ve caa rabbuke vel meleku saffen saffen ve ciye yevmeizin bi cehenneme yevmeizin yetezekkerul insanu ve enna lehu zikra Resulê Xwedê vê ayetê xwendiye. Feqale Aliyun keyfe yucawu biha ya Resulallah ew ê çawa ew cehennema ku ew qaw mezin e ew ê çawa bê anînê cehennem bê anîna wê bînin mehşerê Qale Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam yecîu biha bi cehennemê seb'ûne elfe melek 70,000 meleyket yeqûdûna Bi seb'îne elfe zîmamîn wê qewt dikin yanî wê dajon bi 70,000 gemî feteşrdû şerdeten ew jî ji destê wan difirite bi firtandinkî lew turîket eger bê terkirinê yanî tekrar ku melayket xwe negirînê û pê negirin wê zeft nekin Le ehraqet ehlel cem'î ew ê ehlê cem'ê tev bişewitîne. Hebê nahêlin. Ya melaiket pê digirin nahêlin tişkî wisa çêbibe. Wecî'e yewmeizin yewmeizin yetezekkerul insanu yetezekkeru ma farata fîhî ew tiştê ku tê de teqsîratî kiriye Di dinyayê de eger emelê salih be, eger îman neanînek, îmanê naniye we ya çi artık halê wî yê dinyayê çi ye her kes li gorî halê xwe ew halê xwe yê dinyayê bi bîra xwe dixe. We yaxud de yetezekkerul insanu yetteîzu. Yanî Xweda waaz dibe ardixwe de nerekî tiştê ku Resûlê Xweda û Xweda gotine di dunyayê de ji însana re hatiye teblîxkirinê heq e, Ve enna lehu zikra ve min eyne lehu menfîetu zikra ya enna lehu zikra bi hesra mudafekî yanî ve enna lehu menfîeta zikrê jê re li ku heye tune ye yanî. Labudde min teqdîrî hezfî mudafî ku menfîetû ye. We îlla eger tu mudafê miqedder nekî, febeyne yewme yetezekkerul însanu we beyne enna lehu zikra yetezekkerul însanu yanî însan bi bîra xwe dixe. Ê we enna lehu zikra yanî zikra lê re jê re li ku yanî zikra jê re tune. Bi bîra xwe dixe û jê re tune. Ê tam bûn neqîdê ev du, îca em mecbûr in kî we enna lehu zikra li wê derê em ê mudafkî miqeder bikin, em ê bibêjin çi we enna lehu menfîetu zikra. We îlla fe beyne yewme yetezekkeru we beyne we enna lehu zikra tenafin we tenaqudun. Eger ku mudaf neyê teqdîrkirinê yek ji wan re yekî re minafî ye, tersê hev du ne û dibin neqîdê hev du. Belê. Feyewmeizin la yuazzibu azabehu ehadun ve la ya eyyetühen nefsü îca çi ye? Safan safa ve ciye yewmeizin bi cehenneme yewmeizin yetezekkeru insanu ve enna lehu zikra yekulu ya leyteni kaddemtu li hayati. Hazihi ev ê heyata xwe ya axiretê. Ve ye ev heyat heyatul axiretî. Ve ya qeddemtu li hayatî ew wexte heyatî fî dunya. Qeddemtu li hayatî yanî wextê heyata xwe ya dunyayê ke qewlî ke cîtuhu li eşrîn leyalîn xelewne min receb yanî li eşrîn xelew leyalîn xelewne yanî wextê Zemanê dehikê ku derbas bûne ji meha Recebê. Yanî ew lam bi mana fê ye ew çax Seyda. Ew çaxê lam bi mana fê ye. Yanî ew Lam bi mana wextê ye Seyda. Ha. Tewqît. Wextê heyatê yanî wextê dehê deha ku derbas bûne ji Recebê. Wehada ebyenu delîlin ala ennel îxtiyare kane fî eydîhim we muallaqan bi qasdihim we îradetihim. Ev ya açiq delîl e dîsa Apo Zimexşerî bi val mezhebê xwe ve çû, açiq delîl e ku îxtiyariyê di destê însana de ye û muelleqê bi qesd û îrada wan e we ennem lem yekûnû însan nebûne mehcûbîne anit-taatî mucberîne alel-maasî Mehcûbê ku hatibin hicibkirinê, perdekirinê ji taetê Xwedê û hatibin zorlamişkirinê li ser guna ke mezhebî ehlil ehwaî wel bîdeî wekî mezhebê sunniya aviya newsa ne. Ev ya pêzimexserî darbekî li me xist qardeş. Were ye. Belê zilam. Tu xwe bigînî Ama ayetê baş e ew ê sîsteme jê bavê zilam a. He? Yani 40 de 45 deqê me qediye ew xwe bigîne serê sekinekî belê kerem ke. Tamam seyda deqekê ez xwe bigînim yek. Ve illa fema mana tehassurî ku îrada wan nin be zorlama be îca ku zorlama be bi zorê Xwedê bi wan dave kirinê Xwedê gerek wan ceza neke ê ku ceza neke ya hesreta wan ji bo çi ye. Ve quriye bil fethî quriye bil fethî yu'ezzebu ve yusequ Weye ev feth qîraetê fethê qîraetu Resûlillahî sallallahu aleyhi ve alîhi ve sahbî ve sellem. Ve an Ebî Amrîn ennehu reca'a îleyha fî axirî umrîhî. Ebî Amrê kurê Ela ew jî di axirê umrê xwe de vegeriyaye bi bal çi va? Bi bal qîraetê fethê va. Ve demîru demîra fe yewmeidin la yuazzibu ve la yusiku vesaqehu la yuazzebu ve la yusequ lil insanil mewsuf ew însanê ku wesfî hate kirin ê ku çi ye ê ku di înanca xwe de nesax e. Ku yeqûlu Weqîle. Belê te dî yeqûlu însanu ya leytenî qeddemtu li heyatî ew. Na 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 sêra ev qîraetê yuthaqu la yu'azzebu ve la yuthaqu wethaqehu ehed yanî demîra yu'azzebu yuthaqu bina mecûlkî re cê ber însan ew te dibêje. Tamam. Weqîle huwe Übey ibn Xelef ey la yu'azzebu ehedun misle ezabihi wekî ezabê Übeyî kurê Xelef keşkî bû qandî wî nayê ezabdan we la yuthaqu bisselasîlî wel eğlalî bi zincîr û bi xelê bi bi qeydê kursiyê wan xin û li lingê wan xin misle wethaqihî wekî wesaqa Übeyê kurê Xelef Çima li tenahîhî fil kufrîhî we înadîhî di kufr û înada xwe de di son derecê de ye. Weya ew la yehmilu ezabel însanî ehedun yanî keşkî ezabê însan nagre her kes ezabê kîsî de ye. Ke qewlî teala we la tezîru wazîretun wîzra uxra gunehkarkî gunahê yekî din nagre. Ve quri'e bil kesrî la yu'ezzîbû ve la yûsîqû ve demîrû wê gavê demîra yu'ezzîbû yûsîqû lillahî teala. Ey wê gavê manayê çi ye? Ey la yetewala la yetewella ezaballahî ehed ezabê welîtiya ezabê Xweda kes nake li'ennel emre lillahî wehde emr ji Xwedê re tenê re fî zalîkel yewm. Edemîru lîllayî ew lîl însanî. Demîra cê bal însan ve ye. Îca wê gavê çawa ye? Seyda demîra muezîbû ye ya ezabehû ye Seyda? He? Demîra ezabehû ya yuezîbû? Ana hetana ku hûn dibên demîr, demîra yuezebû yuezîbû. Seyda a ewil demîra cê bal Allahê ve bû. Dengêm tê te? Belê belê. De wê gavê la la yu'ezzibu ezabehu demi racê bal Allahê va eva faile racê bal Allah va. İca bina mecul bu ica racê bal insan va ye. Yani İca eva Yani Kuriya kîja bir demî? kes bî. Kîja eva demî? eva ezabehu ye ne eva la yu'ezzibu demira müstetira a Ewa zahiri. La müsaade ewa bike. ezabehu ye ha. Ve kuriya bil kesri ica la yu'ezzibu ve la yusiku hatiye xwendin. Wê gavê ve demiru lillahi teala. Demîra yu'ezîbû yusîqû ra cê bal Xwedê va ye. Na na demîra ezabehu ezabehu nine ew. Na seyda mê natine wê derê ya. Wa binê mane dike. Ey la yetewella ezaballahi ehedun. Çima li ennel emre lillahi wahdehu fi zalikel yewm. Ezabehu ezabê Xweda yanî ha. La yu'ezîbu ezabehu ezabê Xweda. Ya jî la yu'ezîbu ezabehu ezabê însan. Ew lil însanî. Demîra cê bal însan ve. Ey la yu'ezîbu ehedun mine'z-zebaniyeti misle ma yu'ezîbunehu. İca demîra hu ra cê bal însan ve. La yu'ezîbu ehedun mine'z-zebaniye Zebaniye keskî nadine ezab dê misle ma yu'ezîbune bi qandî mayê ku ezab didine însanî. Yani ezabehu la yu'ezîbu Ezabehu ezabê zebaniya ew demîra ezabehu nine edbin. Nana sera ica wê gavê ku demîra ezabehu racê bal însan ve ve la yu'ezibu jî la yu'ezibu ehedun mine zebaniyetî misle ma yu'ezibune misle ma dina ezab dine insana. Ez ola demîra yu'ezibu ji xwe ehed e yanî ew failê yu'ezibu ehed e. Ne ehed e wa. Ew ehed e ji xwe ha. Damîra la yu'ezibu ezab ehedun. Damîra ezabehu ye dibê ma. Ehed heye ji xwe îcabî ku damîra yu'ezibu racê bal kesî ve neke ehed failê wî ye. Ya na? Seyda dibê kî fe ema qîraetul kesayî fe demîru ezabehu ve wîsaqehu lil kafirî. Ê tamam mamoste. E tamam lê ezabehu ye. Wel mana wel mana La yu'azzebu ehedun misle ta'zibihi ve la yuthaqu misle ithaqihi. Ve emma qiraatul baqine fe'd-damiru fihima lillahi teala. Ey la yekillu azabehu ila gayrihi. Xweda azabê xwe naspêre bal geyra. Ew fe'd-damiru fihima fihima lillahi ew-iz-zebaniyetil mutewellin el-azabe bi emrillahi teala. Tamam. Awa. Esabekum Allah Abu xeyr Xetîb. vesîle. Ez olan besa îro. Hey besa seyda.